Wal asahu annal ibahata hukmun syar'iyyun. Dan bermula pendapat asah itu sesungguhnya ibahah, salah satu daripada hukum taklifi, itu merupakan hukum syar'i. Jadi hukum yang datang, yang sebut dengan sebab datangnya syarak, dengan sebab diutusnya Nabi sebagai Rasul. Alasannya asah ialah li'annaha, karena sesungguhnya ibahah itu ialah takhyir, itu memilihkan di antara kerja dan meninggalkan. Itu yang dikatakan dengan ibahah. Jadi sebuah pilihan yang diberikan dalam agama oleh syarak kepada kita, di antara boleh kita kerja perbuatannya ataupun tidak kita kerja. Yang takhyir tersebut al-mutawaqqafi wujuduhu ka baqiyatil ahkami ala syar'i kama marra. Takhyir alladhi, yang dihentikan akan wujudnya takhyir, sama seperti ketinggalan hukum-hukum syarak yang lain, atas apa ditawakufkan atas syarak, sebagaimana yang telah lalu dia nyamah. Di alasan asah mengatakan bahawa ibahah ini merupakan hukum syar'i dikarenakan ibahah ya sifatnya ialah takhyir. Syarak memberikan pilihan kepada kita untuk boleh kerja ataupun tidak. Takhyir tersebut ia sesuatu yang tidak ada sebelum adanya syarak, sebelum datangnya Nabi diutus sebagai seorang Rasul. Sama seperti hukum-hukum taklifi yang lain, yang wajib, sunat, mandub, makruh, itu semua ialah hukum yang datang dengan sebab datangnya syarak, dengan sebab Nabi diutus sebagai Rasul. Sama semuanya dalam kategori hukum taklifi. Makanya dikatakan dia hukum syarak, karena nyata bahawa ini perbuatan mubah dengan sebab adanya syarak, dengan sebab diutusnya Nabi sebagai seorang Rasul. Wa qala ba'dul mu'tazilati lah, dan berkata oleh sebahagian golongan Mu'tazilah, tidak bahawa ibahah bukanlah hukum syarak, kata mereka. Alasan mereka li'annaha intifa'ul jarhi 'anil fi'li wa tarki, karena sesungguhnya ibahah itu ternafi dausa, tidak ada dausa daripada mengerjakan dan tidak mengerjakan, meninggalkan. Itu yang dikatakan ibahah menurut Mu'tazilah. Ibahah ialah tidak ada dausa, itu ibahah. Perbuatan yang tidak ada dausa jika dikerjakan ataupun ditinggalkan sama. Wahwa sabitun qabla urudi syar'i, dan bermula dia ternafi dausa baik pada fi'il ataupun tarak, itu sebut ianya ternafi dausa sebelum datang syarak, sebelum Nabi diangkat sebagai Rasul, kata Mu'tazilah. Sebuah hukum yang mubah, sebuah hukum perbuatan yang boleh kerja ataupun boleh tidak, dia tetap tidak berdausa. Wati wasaf dausa tidak ada pada dia. Mustamirun ba'dahu, lagi yang kekal ianya intifa' sesudahnya datang syarak. Di saat Nabi diangkat jadi Rasul, perbuatan pun itu tidak bersifat dengan dausa, boleh kerja boleh tidak dia. Itu sudut pandang alasan daripada Mu'tazilah. Karena posisi intifa' jarah pada perbuatan yang mubah itu antara sebelum datangnya syarak dan tidak datang syarak itu sama dia, tidak ada perubahan, sama-sama intifa' syarak. Maka dia bukan hukum syar'i. Karena intifa' syarak bukanlah ada sesudah datangnya syarak, tapi memang sudah ada dia sebelum datangnya syarak. Itu kata Mu'tazilah. Wal khulufu fil masaili salasi lafdhiyun, dan bermula khilaf pada segala masalah yang tiga. Itulah masalah wal asah annal ibahah hukum syarak, satu. Wal asah annal mubah fi dzatihi ghairu ma'mur bih, dua. Yang ketiga ialah wal asah annal mubah laisa bijinsin lil wajib, tiga. Itu tiga masalah itu merupakan khilaf lafzi. Ai raji'un ila lafzi duna makna. Artinya kembalilah dianya khilaf kepada lafaz saja, kepada pengucapan saja, kepada tasmiyah saja, bukanlah kepada maknanya.
Amma fil awwalaini falima marra, adapun bermula khilaf lafzi pada dua masalah yang pertama, itulah masalah annal mubah laisa bidinsil wajib, dan anna mubah fi dzatihi ghairu ma'mur bih. Itu dua masalah pertama. Itu alasannya falima marra, karena barang-barang yang telah dahulu dianya itu telah dijelaskan pada masing-masing pembahasannya. Apa bentuk khilaf lafzinya. Sedangkan masalah yang ketiga ini, masalah ibahah hukum syarak, fa'am wa amma fi salisati, adapun bermula khilaf lafzi pada masalah yang ketiga ini, itu fali annad dalilaini, itu karena sesungguhnya dua dalil yang dikemukakan oleh pendapat asah dan dalil yang dikemukakan oleh Mu'tazilah, lam yatawarada ala mahallin wahidin, itu tiada bertentangan ianya dua di atas mahal yang satu, di atas pembahasan yang satu. Ini kan sama-sama membahas tentang ibahah. Ibahah ini apakah dia hukum syarak ataupun bukan. Mahalnya ialah hukum ibahah. Jadi pendapat asah mengatakan ibahah hukum syarak, kerana meninjau kepada dalil bahawa terhenti sebut dianya ibahah di ketika datangnya syarak. Itu kata asah, dia dipastikan hukum ibahah di ketika datang syarak. Itu alasan asah. Jadi andai kata kita tanyakan kepada maklum Mu'tazilah, sebut ibahah pada perkara tersebut, pada sebuah perbuatan, sebut dia ibahah, apakah sesudah datangnya Nabi? Betul juga. Betul juga kata Mu'tazilah. Kenapa betul? Karena Mu'tazilah mengatakan bahawa ibahah itu bukan hukum syarak, karena beliau meninjau kepada bahawa diri ibahah itu, perbuatan yang ibahah itu merupakan perbuatan yang tidak berdausa, intifa' jarah. Jadi Mu'tazilah mengilatkan ibahah bukan hukum syarak ialah dari sisi dia intifa' jarah. Dia tidak berdausa, tidak ada wasah berdausa pada perbuatan ibahah itu. Jadi ternafi jarah itu dari sebelum ada syarak juga sudah ternafi. Jadi andai kata kita tanyakan kepada pendapat asah, ilat yang disampaikan oleh Mu'tazilah tadi, apakah hukum mubah ini, perbuatan yang mubah sebelum datang syarak, dia tidak dosa? Tentu asah juga mengatakan dia tidak dosa. Berarti sama dengan masing-masing antara asah dan Mu'tazilah melihat sudut pandang yang lain daripada ilat mereka. Jadi pendapat asah mengatakan dia hukum syarak karena sudut pandangnya bahawa ibahah, hukum ibahah itu adanya sesudah datang Nabi, sesudah datangnya syarak, Nabi diangkat ke Rasul. Andai kata kita tanyakan kepada Mu'tazilah, mereka setuju juga seperti itu. Sedangkan Mu'tazilah tadi mengatakan bahawa ibahah itu bukan hukum syarak kerana beliau melihat kepada sudut pandang sifat daripada ibahah itu apa. Sifatnya dia tidak berdausa. Tidak berdausa itu apakah sebelum datangnya syarak, sebelum Nabi diangkat Rasul, apakah dia sudah ada? Sudah. Berarti tidak ada hubungan dengan syarak. Itu kata Mu'tazilah. Andai kata kita tanya kepada asah, benarkah itu? Benarkah sebelum datang syarak memang perbuatan itu memang tidak ternafi jarah? Pasti asah mengatakan benar juga. Itu hanya dari sudut pandang yang berbeda saja. Dia tidak bertentangan ilat yang mereka sampaikan masing-masing. Wa'alam annama salaktuhu fi mas'alatil ka'bi taba'tu fihi hunal aktara. Dan ketahuilah olehmu akan sesungguh yang aku jalani akan iama pada masalah Ka'bi di belakang, pada masalah yang kedua itu aku ikuti padanya di sini akan kebanyakan daripada para ulama. Jadi di belakang pada masalah mubah apakah ma'mur bih, itu kan khilaf di antara asah dan Ka'bi. Tapi khilafnya ialah khilaf bentuk lafzi. Jadi uraian yang di belakang pada masalah mubah ma'mur bih dan khilafiyahnya disampaikan oleh Zakaria Ansari di sini dalam Ghayah Usul ini
Itu ialah dengan cara beliau ikuti uraian yang kebanyakan daripada ulama-ulama usul yang lain dalam mengurai dalam khilafiyahnya, dan hingga disimpulkan bahawa khilafiyah yang di belakang itu berbentuk khilaf lafzi. Wa aula minhu ma salaktuhu fil hasyiyati akhdan min kalami ba'dil muhaqqiqina min taqriril kalami fiha biwajhin akhara. Dan ketahui olehmu akan sesungguh yang lebih utama daripadanya daripada ma salaktu huna, itulah yang aku jalani akan ia dalam hasyiah kitab ini, dalam hasyiah Zakaria Ansari. Jadi rupanya dalam hasyiah Zakaria Ansari, metode beliau mengupas kalam tentang masalah Ka'bi berbeda dengan yang di sini, berbeda dalam gayah usul, berbeda dengan yang pembahasan yang di belakang. Cara beliau kupaskan pembahasannya. Kenapa berbeda? Akhdan, karena memahami daripada kalam sebahagian para muhaqqiq ulama usul daripada menegaskan pembahasan pada masalah Ka'bi dengan bentuk yang lain. Jadi cara penguraian kalam, cara menyampaikan pembahasan yang ada dalam hasyiah itu berbeda dengan yang di sini. Dia lebih mendalam lagi yang beliau kupaskan tentang masalah Ka'bi ini. Bahkan di samping cara penguraiannya berbeda dengan bentuk penguraian yang lain, wa min raddi dalilil Ka'bi, dan daripada menolak dalil Ka'bi, cara tolaknya bima yaqtadi annal khilafa ma'nawiyun, dengan barang-barang yang menghendaki yama akan sesungguhnya khilaf itu maknawi, bukan lafzi lagi. Itu bedanya. Jadi dalam hasyiah Zakaria Ansari mengupas pembahasan Ka'bi ini dalam bentuk juga ada khilafiyahnya, tapi beliau berpendapat dalam hasyiah bahawa khilaf ini ialah bukan khilaf lafzi, tapi khilaf maknawi. Dikatakan dalil-dalil yang disampaikan dalam penolakan dan dalam mengisbatkan dalil itu lebih condong kepada khilaf antara pendapat kuat dengan Ka'bi, itu khilafnya bukan khilaf lafzi lagi, tapi khilaf maknawi. Berbeda dengan di sini dalam gayah usul yang di belakang, itu kan dikupaskan uraiannya, tapi bentuk khilafiyahnya ialah khilafiyah lafzi. Itu berbedanya. Wa in khalafa dzalika zahiru kalami Ka'bi, sekalipun berbedalah akan demikian oleh zahir kalam Ka'bi, walaupun di ketika kupasan dalam hasyiah tersebut seolah-olah menunjuki khilafnya khilaf maknawi, itu memang berbeda dari yang tampak pada secara zahiriah kalam Ka'bi. Zahiriah kalam Ka'bi seolah-olah memang khilafnya lafzi seperti di sini, tapi rupanya di dalam hasyiah ada pengupasan yang lebih detail lagi yang menunjuki bahawa khilafiyahnya antara pendapat kuat dengan Ka'bi itu khilafnya maknawi, bukan lafzi. Wal asahu annal wujuba li syai'in idza nusikha ka'an qala syari'u nasakhtu wujubahu aw hirmata tarkihi baqala jawazu lahu alladhi kana fi dhimni wujubihi minal idni fil fi'li bima yuqawwimuhu minal idni fit tarki. Dan bermula pendapat asah itu sesungguhnya wujub bagi sesuatu di ketika sebuah perbuatan dia bersifat wajib. Kemudian idza nusikha, apabila dimensohkan akan wujub tersebut, dasarnya wajib, kemudian wajibnya dimensoh, apakah wasaf perbuatan tersebut di ketika dia dimensoh dari wajib? Apa hukumnya? Ka'an qala, contoh seperti bahawa berkata oleh syarak, nasakhtu, aku nasakh akan wajibnya syai', ataupun aku nasakh akan haramnya syai', haram meninggalkannya syai'. Niscaya kekalah oleh jawas baginya syai', boleh, boleh kerja, boleh tidak, tapi bukan mubah, karena jawas dia bukan hukum taklifi. Walaupun sama
statusnya seperti ibahah. Jawaz, boleh bekerja, boleh tidak, lahu baginya syekh. Itulah kondisi sebuah perbuatan. Andai kata dia sudah dimensuhkan sebuah syekh, jika dimensuhkan dari wajib, maka dia menjadi jawaz, kata asah. Kenapa jawaz? Jawaz alladhi, yang adalah dianya jawaz dalam kandungan wajibnya syekh. Apa kandungan wajib pada syekh? Daripada izin pada mengerjakan perbuatan. Nanti jawaz ini di syekh tadi, di ketika dia berwasaf wajib awal kali, wajib hukum syekh tersebut, maka di ketika wajib syekh, itu kan ada kandungan dalam wajib. Apa kandungannya? Ialah izin untuk kerja. Perbuatan yang diwajibkan dalam agama, maka agama mengizinkan kita untuk mengerjakannya, tapi tidak boleh meninggalkan. Itu di ketika wasafnya wajib. Wasafnya wajib. Jadi diizinkan untuk kerja, tapi tidak boleh ditinggalkan. Kena dosa jika ditinggalkan. Itu kondisinya di ketika wajib. Ketika wajibnya dimensuhkan, maka yang tertinggal hanya izin untuk kerja saja. Izin untuk kerja saja. Jadi tidak ada lagi jarahnya, tidak ada dosanya lagi. Andai kata ditinggalkan. Bima, beserta ma, itu bi bermakna ma'a, beserta ma, yang menguatkan ianya ma akan syekh daripada izin pada meninggalkan. Jadi ketika wajib pada syekh, tidak ada lagi wasaf wajib, maka kandungan izin untuk kerja masih ada. Dan di ketika syekh tersebut dimensuhkan wajibnya, yang dasarnya kan di ketika dia bersifat dengan wajib, dia diizinkan untuk kerja dan dilarang untuk meninggalkan. Di ketika mensuh hukum wajib, larangan meninggalkan tidak ada lagi, berbalik kepada izin untuk meninggalkan. Sama dengan perbuatan yang dasarnya wajib, di saat dia sudah dimensuhkan daripada wajibnya, hanya tersisa dia izin untuk kerja dan izin untuk meninggalkan. Itulah jawaz namanya. Qala al-Ghazali, dan berkata oleh Imam Ghazali, la yabqa, tidak tinggallah jawaz. Dalam artian tidak ada jawaz itu di ketika sebuah syekh yang dasarnya wajib dimensuhkan wajibnya, maka tidak berubah kepada jawaz. Tidak ada wasaf jawaz padanya, tidak ada izin kerja. Kenapa? Alasan Imam Ghazali, li'anna naskhal wujubi yaj'aluhu ka'an lam yakun. Karena sesungguhnya memensuhkan wajib pada sesuatu, wajib pada syekh, itu menjadikan ianya mensuh akan syekh tersebut ka'an lam yakun, seolah-olah tidak ada dianya syekh. Wujub, itu menjadikan ianya nasakh akan ia syekh, itu seolah-olah tidak adalah dianya syekh. Jadi seolah-olah belum ada hukum sama sekali. Tidak adalah dianya syekh. Ini memang belum ada, lam yakun, belum ada. Dinafi dengan lam. Jadi seolah-olah memang tidak ada. Maka di ketika belum ada hukum, pada syekh belum ada hukum, kembali kepada masalah yang dahulu. Jadi ketika diperdapatkan sesuatu perbuatan ataupun benda yang tidak ada hukum dari syarak, itu apa kita putuskan pada benda tersebut, pada perbuatan tersebut? Wa yarji'ul amru ila ma kana qablahu. Dan wa yurja'u, dikembalikan akan perkara tentang hukum pada syekh tersebut kepada barang-barang yang adalah dia barang itu sebelumnya wujub tadi. Dia kembali dia kepada asal. Arti hukum wajib pada syekh itu sebelum hukumnya wajib apa? Jadi kembali kepada yang di belakang, yang dasar sekali. Baikkah daripada haram dasar-dasarnya, kemudian diwajibkan oleh syarak,
ataupun dasarnya ialah ibahah kemudian diwajibkan oleh syarak, ataupun dasarnya memang bara'ah asliyah kemudian diwajibkan oleh syarak. Itu kembali lihat kepada dasar yang di belakangnya apa. Dasar sebelum syek itu bersifat dengan wujub. Itu kata Imam Ghazali. Nanti tidak langsung ketika dia mensuhkan wajib dia menjadi jawaz, tidak. Tapi lihat kepada hukum sebelum wajib pada syek itu apa. Jadi dikatakan tadi bahawa ketika dimensuhkan wajib pada syek, maka diri pemensuhan tersebut membuat syek itu seolah-olah tidak ada. Tidak ada. Di barang yang belum ada dia. Maka ketika dia ada, apa hukumnya? Jadi karena mensuh wajib. Dia ulang ilat sedikit. Nanti ilat Imam Ghazali tadi tidak tersisa jawaz dikarenakan ketika termensuhnya wajib pada sebuah syek, itu diri pemensuhan tersebut menjadikan ianya mensuh akan wajib bukan akan syek. Salah damir tadi. Akan wajib seolah-olah belum ada dianya wajib pada syek itu. Jadi karena sesungguhnya pemensuhan wujub pada syek tersebut itu menjadikan ianya pemensuhan wujub, akannya wujub, itu seolah-olah tidak adalah, belum adalah dianya wujub. Jadi ketika hukum wajib pada syek tersebut dimensuhkan, maka diri pemensuhan tersebut menjadikan seolah-olah hukum wajib pada syek itu memang tidak ada. Maka ketika hukum wajib pada syek itu tidak ada, maka dikembalikan syek ini hukumnya kepada sebelum wajib apa hukum dia. Dasarnya ialah haram, kemudian diwajibkan oleh syarak, nanti kembali ke haram. Asalnya ialah mubah, kemudian diwajibkan oleh syarak, maka kembalilah ke mubah ketika dimensuhkan wajib. Ataupun asalnya barang istihlal, kemudian diwajibkan oleh syarak, makalah kembalilah kepada barang istihlal juga di saat dimensuhkan wajibnya. Maka jika seperti ini bentuk khilafiyah, fal khulufu ma'nawiyun, maka bermula khilaf antara Ash'ah dan Imam Ghazali, itu khilaf yang maknawi. Wa huwa ayil jawazul madhkuru adamul jarhi bi fil fi'li wa tarki min al ibahati awin nadbi awil kirahati bi ma'na syamili li khilafil ula, li khilafil aula. Dan bermula berdasarkan pendapat Ash'ah tadi bahawa wujub syek jika dimensuhkan maka kekallah jawaz pada syek tersebut. Wahwa dan bermula dia jawaz berdasarkan pendapat Ash'ah, jawaz yang madhkur, jawaz yang muncul daripada pemensuhan wajib, itu ialah adam jarah. Jadi adam jarah, tidak berdosa. Baikkah tidak berdosa pada mengerjakan ataupun tidak berdosa pada meninggalkan perbuatan. Maka dia adam jawaz ini umum. Jadi kata-kata adam jawaz itu umum. Adam jawaz, adam jarah daripada ibahah. Boleh dalam kata-kata adam jawaz itu dikandung ibahah dan nadab dan kirahah. Karena semuanya tidak ada jarah, perbuatan mubah. Kan tidak berdosa dia. Kita kerjakan tidak, kita tinggalkan juga tidak. Demikian juga nadab, kita kerjakan bahkan berpahala. Demikian juga makruh, kita tinggalkan bahkan berpahala dia. Bil makna syamili, dengan makna yang mencakup bagi khilaf aula, demikian juga. Jadi dalam kata-kata jawaz ataupun adam jarah itu tergolong 4 macam hukum taklifi. Ibahah boleh, nadab boleh, kirahah boleh, khilaf aula boleh. Menurut pendapat Ash'ah. Jadi tidak bisa kita putuskan perbuatan ini mubah, tidak boleh. Tidak boleh kita katakan dia nadab, kirahah ataupun khilaf aula, tidak boleh. Hanya saja kita katakan dia ialah jawaz. Terbenar dia ibahah, terbenar nadab, terbenar kirahah, terbenar khilaf aula. Alasan Ash'ah id la dalila ala ta'yini ahadihima. Karena kata Ash'ah tiada jenis dalil atas menentukan salah satunya daripada ibahah
nadab, kirahah dan khilaf aula. Jadi tidak ada dalil yang mengkhususkan bahawa ini syek, ini perbuatan ialah mubah, tidak ada. Ataupun nadab dan seterusnya. Maka dikatakanlah dia jawaz. Jawaz mencakup 4 hukum taklifi. Terbenar salah satunya. Tapi tidak tertayin salah satunya, terbenar saja. Wa qila huwal ibahatu faqat, dan dikatakan orang bermula dianya jawaz itu ibahah semata. Di ketika dia sebuah syek bersifat dengan jawaz, itu sudah pasti arahnya kepada ibahah, kata qila. Alasan qila ketika jawaz itu dipastikan dia ibahah ialah id birtifa'il wujubi, karena dengan sebab terangkatnya hukum wajib pada syek tersebut, yantafi talabu, ternafilah oleh talab. Maka jika wujub tidak ada lagi, hanya ada talab di situ. Ternafilah talab. Dengan sebab ternafi wujub, dimensuhkan wujub, maka ternafilah talab pada syek tersebut. Maka jika memang tidak ada talab lagi, baiklah talab fi'il ataupun talab tarak, maka sebutlah oleh takhir. Maka pastilah hukumnya ialah boleh kerja, boleh tidak. Itu kata khilaf. Ketika ternafi talabnya, maka yang tersisa hanyalah takhir, kata khilaf. Maka takhir kan ibahah, boleh kerja, boleh tidak. Itu kata khilaf pertama. Wa qila wan nadabu faqat, dan dikatakan orang bermula dia jawaz itu nadab semata. Ketika hukumnya adam jawaz, maka ketika hukumnya ialah jawaz, adam jarah, maka dia dipastikan nadab di situ. Ketika wajib telah dimensuhkan pada syek, maka dia di situ hanya tinggal nadab saja. Itu kata khilaf. Alasan khilaf karena idzal mutahaqqaqu birtifa'il wujubi, karena bermula yang dipastikan dengan sebab terafaknya wajib, dengan sebab dimensuhkan wajib, yang dipastikan hanya ada apa? Karena bermula yang dipastikan dengan sebab terangkat wajib, dengan sebab dimensuhkan wajib, itu ternafi talab yang jazim. Wujub kan talab jazim, talab fi'il yang jazim, talab fi'il yang jazim. Jadi ketika dimensuhkan wujub, yang dimensuhkan ialah kata khilaf talab fi'il yang jazim. Ada kandungan talab masih ada, tapi talabnya ghairu jazim, kata khilaf. Yang jazimnya saja yang dimensuhkan. Maka di ketika yang jazimnya yang dimensuhkan, fayasbutu talabu ghairul jazimi, maka sebutlah oleh talab yang tidak jazim, itulah nadab. Itulah kata khilaf. Wal hasilu annahu, dan bermula kesimpulannya itu sesungguhnya pekerjaan itu yu'tabaru fil jawazil madhkuri, itu diiktibarkan pada jawaz yang disebutkan pada masalah yang 3 ini, itu rafa' jarah. Diiktibarkan akan rafa' jarah daripada fi'il dan tarak pada segala kaul-kaul yang 3. Itu intinya di situ. Intinya pada masalah syek di saat dia dasarnya wajib, kemudian wajibnya dimensuhkan, itu intinya bahwa pada syek itu ialah rafa' jarah. Tidak ada usaha lagi pada syek tersebut, baikkah pada fi'il ataupun pada tarak. 3 pendapat sependapat seperti itu. Akan tetapinya rafa' jarah, lakinnahu, jadi perbedaan di antara 3 pendapat asah, qila pertama, qila kedua, yang beda mereka ialah lakinnahu, akan tapinya rafa' jarah itu mutlaqatun fil awwali minha, itu yang mutlak pada yang pertama daripada 3 pendapat itulah asah. Asah mengatakan jawaz dia ialah rafa' jarah mutlak. Maksud mutlak, boleh rafa' jarah terbenar kepada ibahah dia, boleh nadab, boleh kirah, boleh khilaf aula. Tidak mentakyinkan salah satunya, mutlak. Tapi dia tetap rafa' jarah. Dan akan tetapinya rafa' jarah itu muqayyadun bistiwa'il tarfaini fisani. Itu yang dikaitkan dengan sama 2 taraf
dua taraf itulah fi'il dan tarak pada pendapat yang kedua. Itulah qilah yang kedua. Qilah yang kedua rafa' jarah juga. Cuma rafa' jarahnya langsung beliau takyinkan ialah sama dua kekuatan antara fi'il dengan tarak. Jadi boleh pilih, boleh fi'il, boleh tarak. Itulah nadab kata qilah. Ibahah kata qilah pertama. Wabi tarajjuhi li fi'li fil salisi. Dan akan tetapinya rafa' jarah itu sabit dengan menguatkan fi'il pada pendapat yang ketiga. Jadi qilah yang ketiga. Beliau katakan kan nadab fakat tadi. Nanti beliau mengatakan rafa' jarah juga. Jadi rafa' jarahnya ialah lebih kuat kepada untuk mengerjakan itulah sunat. Jadi intinya ketiga pendapat asah qilah dan qilah yang berikutnya itu sama-sama sepakat pada jawaz ini ialah rafa' jarah dia. Rafa' jarah pada fi'il dan tarak. Cuma rafa' jarahnya yang berbeda di antara tiga qaul ini. Maka fal khulufu ma'nawiyun. Maka bermula khilaf itu maknawi antara tiga pendapat tadi. Hakadha demikianlah afhamu aku pahami kata Zakaria Ansari. Wallahu alam.